Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, хъармгӕнӕн афоны кӕрон, уӕзласӕн хӕдтулгӕты цӕндтӕ. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Хъазгӕйӕ ахуыр кӕнын. Сабитӕн уый уӕлдай цымыдисагдӕр вӕййы. Комплексон реабилитацион ахуырадон центр афтӕ кусы фондз азы. Цавӕр хатдзӕгтыл сӕмбӕлдысты сӕ юбилейыл? Фос чи дары, уыдон хъуамӕ, куы сын зӕгъон, что мӕнӕ прививкӕтӕ кӕндзынӕн, хъуамӕ сӕ фос хӕдзары ныууадзой ӕмӕ сӕм ӕрбадтой мӕнӕн дӕр ӕххуыс кӕной. Профилактикӕ низы хуыздӕр хос, уый хауы стурвосмӕ дӕр. Кӕд райдайын хъӕуы вакцинаци, цавӕр низтӕй хъахъхъӕны стурвосы, ӕппӕт уыцы фарстаты тыххӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло фембӕлд батальон «Аланийы» бархионтӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдоны бинонтимӕ. Хъӕбатырты хӕстӕджытӕн ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта хӕрзиуджытӕ. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бархионтӕ уӕлдай кады аккаг сты. Уыдон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ ацыдысты барвӕндонӕй, сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибар фидӕныл хъуыды кӕнгӕйӕ. Ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ хъӕбатырдзинад, ныфс ӕмӕ удуӕлдайдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй Уӕрӕсейы Президенты указмӕ гӕсгӕ Лӕгдзинады ордентӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты батальон «Алани-йы» бархионтӕ Багаты Ацӕмӕз, Хъарадзауты Георги ӕмӕ Цхуырбаты Роланд. Зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг рӕстӕгмӕ цӕттӕ уӕвын. Ахӕм хӕс Сергей Меняйло сӕвӕрдта дзуапдӕттӕг ведомствоты размӕ. Ныридӕгӕн цалдӕр хатты сыгъд хус кӕрдӕг. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы профилактикон куыст кӕнын. Аппаратон ӕмбырды Таматы Майрӕн бахаста хъӕппӕрис хъармгӕнӕн сезон дӕсӕм апрелы фӕуын. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр бонты республикӕйы уыдзӕн 15 градусы хъарм. Сергей Меняйло районты разамонджытӕн бабар кодта хъӕппӕрисмӕ ӕркӕсын. Ахсджиаг у раст уынаффӕ рахӕссын, цӕмӕй артаг дӕр уӕлдай сыгъд ма цӕуа, стӕй цӕрджытӕ дӕр ма батыхсой. Сергей Меняйломӕ раст нӕ кӕсы, республикӕйы уыйбӕрц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ кӕй сӕмбырд, уый. Мидхъуыддӕгты министрад транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитетӕн бабар кодта, уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ регионмӕ уадзын ӕрмӕст ӕрлӕууӕнты бынӕттӕ куы уа, уӕд. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ цас транспорт цӕуы, уый нымад цӕудзӕн. Уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ та хъуамӕ лӕууой ӕрмӕст сӕрмагонд бынӕтты, загъта Сергей Меняйло. Паркуются они где хотят. Вот чуть в сторону Владикавказа, чуть, чуть выше Нагесского моста, прямо там на грунтовых площадках. Еще где-то. И везде мусор. Даже на, стоя, на этом самом стояли, на большегрузы, на заправке. Может, наверное, машин 50 стояло на заправке. И баки есть, но все равно мусор кидают где попало. Ноджы ма иу вазыгджын хӕслӕвӕрд бӕрнон кусджыты фембӕлдтӕ цӕрджытимӕ. Ӕрмӕст административон центрты нӕ, фӕлӕ чысыл хъӕуты дӕр. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ, бинонты бирӕвӕрсыг центртӕ та хъуамӕ гом кӕной ӕппӕт районты дӕр. Алыбегты Эллӕ та куыд радзырдта, афтӕмӕй абон Цӕгат Ирыстоны исын райдыдтой гӕххӕттытӕ фыццӕгӕм кълӕстӕм. Бадӕттӕн сӕ ис паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты дӕр. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз нӕ республикӕйы скъолатӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 9300 фыццагкъласонмӕ. Рахизфарсы районы абон байгом дыууӕ скъолайы музыкалон Беслӕны ӕмӕ ахуырадон Бруты. Кадджын мадзӕлтты архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бруты ног скъолайы ис 200 сывӕллонӕн бынат. Ахуыргӕнӕндон сарӕзтой паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты алывӕрсыг рӕзтӕн дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Волейбол, баскетбол ӕмӕ футболӕй хъазынӕн фӕзтӕ, згъорынӕн бынӕттӕ, спортивон ӕмӕ актон залтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕнӕндоны бындурыл байгом рӕзты тӕлм. Сергей Меняйло бабар кодта дзуапдӕттӕг кусджытӕн скъолатӕн автобустӕ радих кӕнын. Ног ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай Беслӕны арӕзт ӕрцыд горӕты райрӕзты генералон пъланмӕ гӕсгӕ. Бахастой йӕ регионы социалон-экономикон мадзӕлтты хыгъдмӕ. Ам нырыккон ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕрты ахуыр кӕндзысты 300 сывӕллоны. Ис дзы 160 бынатӕн актон зал, дыууын ахуырадон къласы. Объекты ис ӕппӕт уавӕртӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ цӕрджытӕн дӕр. Кълӕстӕ ифтонггонд сты ног музыкалон инструменттӕй. Ног музыкалон скъола хӕссы Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт кусӕг композитор Махъоты Ацӕмӕзы ном. Нӕ сабитӕ уӕхӕдӕг уынут, тынг рӕсугъдӕй, тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты, тынг ӕнцон нӕ уыди Брутӕй Хуымӕллӕгмӕ цӕуын дӕр. Ныфс мӕ ис, ацы рӕсугъд галуаны кӕй рацӕудзысты нӕ сомбоны дохтыртӕ, инженертӕ, ахуыргонд адӕм. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампани. Службӕ кӕныны ӕмгъуыд раздӕрау у иу афӕдз. 13 апрелӕй Фыдыбӕстӕйы ӕрыгон хъахъхъӕнджыты арвитдзысты алыхуызон дӕлхайӕдтӕм. Ивддзинӕдтӕм гӕсгӕ ныр ӕфсадмӕ сидынц 18 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Уыимӕ сӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынат Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, Херсон ӕмӕ Запорожьейы областтӕм не рвитдзысты. Сидтон къамис ныридӕгӕн йӕ куыст райдыдта. Йе уӕнгты хсӕн мидхъуыддӕгты министрады, ахуырады управлени, ДОСАФ, куыстдӕттыны центр, стӕй Терчы хъазахъхъӕгты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Абон райдыдта Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхтӕм уалдзыгон ӕрсидт. Дзӕуджыхъӕуы сидтон къамис йӕ куыст райдыдта ӕмӕ нӕ хӕс у ӕфсадмӕ 270 сидтон арвитын. Службӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы алы регионты, алыхуызон ӕфсӕддон хӕйтты, Хъахъхъӕнынады министрады, Национ гвардийы, Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ӕфсӕдты. Ахуыр кодтон ДОСАФ-ы, ахуыр кодтон С категорийы КАМАЗтыл. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ, мӕмӕ куыд кӕсы, алы лӕг хъуамӕ фсадмӕ хъуамӕ ацӕуа, фсады хабӕртты хъуамӕ базона. Фӕндаггон змӕлды фӕткхалджыты басгардзысты, сӕ транспортӕн сӕм ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстадон полистӕ ис ӕви нӕй. Уый иртасдзысты видеоцӕстдарды камерӕтӕм гӕсгӕ. Уавӕр сбӕрӕг кӕныны фӕстӕ хӕдтулгӕйы хицау иваргонд цӕудзӕн 800 сомы. Закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн сӕрды. Ноджы ма дыккӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ ис фӕдзӕхстадон полис цыбыр ӕмгъуыдмӕ байгом кӕнын, иу бонӕй иу афӕдзмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ногдзинад хорз у иу сезонмӕ хӕдтулгӕ чи райста ӕмӕ йӕ уӕй кӕнынмӕ чи хъавы, уыдонӕн. Ахӕм полис скусдзӕн бадзырд бафыссынӕй ӕртӕ боны фӕстӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны хӕдтулгӕтӕн фӕдзӕхстадон полистӕ байгом кодтой шофырты 27%. Иннӕ 73%-ӕй, зӕгъгӕ, исчи фӕндаггон фыдбылызы бахауд, уӕд йӕ хӕрдзтӕ йӕхи фидгӕ уыдзысты. Настоятельно рекомендуем. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕм сидӕм, цӕмӕй рагагъоммӕ сӕ хӕдтулгӕтӕн ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстадон полистӕ скӕной, уымӕн ӕмӕ уый федералон закъоны фыст у. Хъӕуы сӕ фӕдзӕхстадон компанитӕм бахатын ӕмӕ сӕ полистӕ ӕмгъуыд адӕргъвӕтин кӕнын кӕнӕ та ногӕй сӕрмагонд гӕххӕтт райсын. Санкт-Петербурджы ӕрмадз Петрополы эксперттӕ аргъ скодтой Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалы цыртдзӕвӕнты уавӕрӕн. Сӕ сӕйрагдӕр, Сыгъдӕг Георгийы Уӕлахизхӕссӕджы цӕджындз у уӕлдай тынгдӕр базилинаг. Мидӕгӕй дзы донбадӕнтӕ равзӕрд ӕмӕ хӕлы. Къулыл нывтӕм дӕр реставратортӕ ӕркастысты. Куыстытӕ банымадтой иттӕг хорзыл. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ мозаикӕ сабыргай пырх кӕны, уымӕн ӕмӕ йыл нӕй хъахъхъӕнгӕйӕ цы цъар бакӕна, ахӕм ӕмбӕрзт. Уымӕй уӕлдай ма специалисттӕ ӕркастысты объекттӕ Послы у императрицы, бахизӕн аркӕ, цыртдзӕвӕн хъыггӕнӕг мад ӕмӕ панорамӕмӕ. Фиппаинӕгтӕ дӕр сӕм разынд, плиткӕйы ӕвӕрд дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цыфӕнды сахат дӕр цыртдзӕвӕн гӕнӕн ис ӕмӕ рахауа. Фӕлӕ фарстатӕ иууылдӕр ис аиуварс кӕнын. Это не дело одного дня, это не дело месяца, это значительный срок, но я думаю, что если продолжить обследование, если параллельно будет проводиться работа, то вполне вероятно сделать данную работу к Не этому Дню Победы, но, возможно, к следующему. Это вполне реально. Хочу отдельно отметить, что мне очень порадовало и понравилось отношение руководства к памятнику, к нашей работе, потому что не было никакой задержки. Нам помогали с документацией, нам выдавали разрешение. Моментально, вот, что называется, с колес. Потрясающее отношение. Огромное спасибо. Стурвосы ӕнӕниздзинадӕн сӕйраг мадзал вакцинаци. Ӕрмӕст афоныл уый сӕйрагдӕр домӕн у. Фадниз, сыбираг хъӕдгом, бруцеллез ӕмӕ ӕндӕр низты ныхмӕ прививкӕ кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд хыгъдмӕ стурвосы бахӕссынц дыууӕ мӕйдзыдӕй. Профилактикӕ цӕмӕн у хъӕугӕ ӕмӕ уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Болючесть зависит от того, какой вакцина. Ящер обычно болючая вакцина. Но бывает вот животные укол делать, если мы не кровь берем на бруцеллез, укол делать просто, даже без привязи можно сделать. Сӕйрагдӕр у цӕрӕгойты хиуыл сахуыр кӕнын. Фӕлтӕрдджын ветеринар Сидахъаты Викторийӕн уыцы хъуыддаг зын нӕу. Диссаг у, фӕлӕ стурвос йӕ хъӕлӕсӕй дӕр зонынц, сӕхимӕ йӕ уадзынц. Ӕнӕ прививкӕйӕ гӕнӕн нӕй стурвосы хъахъхъӕны фаднизӕй. Уӕвгӕ адӕймагыл дӕр хӕцы. Эпидеми ма руадзыны тыххӕй вакцинаци райдайынц рагацау. Семь плановых вакцинаций. Много, да. Где-то семь плановых Сибирка, ящер, сибирская язва, ящер, Вот. бруцеллез, против бруцеллеза вакцинируем. Потом Бешенство. кровь на анализы Да, кровь каждый берем на год. бруцеллез и на лейкоз. Проверяем с двухмесячного возраста. С двухмесячного возраста ставим на учет всех животных. Стурвосыл ис мӕнӕ ахӕм сӕрмагонд биркӕтӕ. Сӕ номыртӕм гӕсгӕ сӕ бахӕссынц иумӕйаг хыгъдмӕ. Республикӕйы ацы процедурӕ цӕрӕгойтӕн у ӕмхуызон. Афтӕмӕй ӕнцондӕр у сбӕрӕг кӕнын стур прививкӕгонд у ӕви нӕ, уый. Южный поселочы фос чи дары, ахӕмтӕ бирӕ нӕй. Чертхъоты Малхазмӕ ис 13 стуры. Се ппӕт дӕр вӕййынц хизынмӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕм ис лӕмбынӕг цӕстдард. Стоили не столько надо вакцинации, или что, а выгоны сложнее, потому что они насекомые могут проглатывать, допустим, грязную воду пить. Столько не контролируешь, где что они, чем питаются, как. И чаще надо, естественно, и вакцинации и против паразитов, против глистов, и против клещей. Алы низы ныхмӕ дӕр ис вакцинӕ. Ветеринартӕ кусынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ, уый хыгъд скӕнынц диагностикӕ. Стурӕй сисынц туг, цӕмӕй йӕ сбӕрӕг кӕной лейкоз, бруцеллез кӕнӕ йӕм рӕуджыты низтӕ ис ӕви нӕ, уый. Фӕлӕ сдзӕбӕх кӕнӕн цы низтӕ нӕй, ахӕмтӕ дӕр ис, се хсӕн фадниз. Фос чи дары, уыдон хъуамӕ, куы сын зӕгъон, что мӕнӕ прививкӕтӕ кӕндзынӕн, уӕд хъуамӕ сӕ фос хӕдзары ныууадзой ӕмӕ сӕм ӕрбадтой, мӕнӕн дӕр ӕххуыс кӕной. Уыдон дӕр уколтӕ куы не скӕной, туг куы нӕ сисӕм, цӕмӕй сӕ базонӕм, рынчын сты ӕви не сты, уыдон дӕр сӕ бинонтӕн сӕ бон у фӕрынчын уой. Уый тыххӕй ма куы хӕрай ӕхсыр, цыхт, низ куы уа фосыл, уӕд сӕ бон фӕрынчын. Бӕрц сбӕрӕг кӕнынц рагацау. Ветеринар бадӕтты курдиат ӕмӕ уый фӕстӕ райсы прививкӕтӕ. Арӕх стуры уавӕр раиртасынц фосы хицӕуттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ӕххуысы фӕдыл фӕсидынц ветеринармӕ. Прививкӕйы фӕстӕ фос сӕхи иухуызон нӕ фӕдарынц. Нӕ фос ахуыр у, нӕ тӕрсынц, судзинӕй уыйас нӕ тӕрсынц. Фосы дохтур нын хорз ӕххуыс кӕны, Сидахъаты Виктория, цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Гыццыл исты дӕр кӕд фӕхатӕм, фос ӕвзӕр сӕхи хатынц кӕнӕ нӕ хӕрынц кӕнӕ исты, уӕд сӕм уӕд ӕм бадзурӕм, уайтагъддӕр нӕм ссӕуы. Раст диагноз сӕвӕры, рафыссы, куыд хъӕуы, цы хъӕуы, мах уыйбӕрц нӕ зонӕм уӕддӕр. Уымӕн ын хорз ӕххуыс кӕны. Мӕнӕ цы биркъатӕ дӕр сӕвӕрдтам. Цыбыр загъдӕй райгонд стӕм нӕ фосы дохтурӕй, участковый дохтурӕй. Куыд бон у, афтӕмӕй нын ӕххуыс кӕны. Фос хъахъхъӕныны институтмӕ мартъи арвыстой фаднизы ныхмӕ прививкӕ кӕмӕн скодтой, ахӕм 450 стуры туджы иртӕстытӕ. Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕрмӕ уӕлдай цӕстдард ис. Арӕх специалисттӕм сӕвзӕры алыхуызон фарстатӕ. Фосӕн прививкӕ скӕнын алкӕй нӕ фӕфӕнды. Пользуясь случаем, я хотел обратиться к владельцам животных, как ЛПХ, так и крестьянско-фермерских хозяйств, и, в общем, всех форм собственности о том, чтобы не препятствовали проведению ветеринарным специалистам диагностических и профилактических мероприятий. И здесь нужно понимать, и это очень важно, от того, насколько ветеринарная служба проведет охват поголовья против заразных болезней, зависит, ну, эпизоотологическое, эпизоотическое состояние территории республики. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны фадниз кӕмӕ ис, ахӕм фос нӕй. Уавӕр ӕппынӕдзух иртасынц ветеринартӕ. Бахъуаджы рӕстӕг цӕттӕ сты ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ снысан кӕнынмӕ. Лӕмбынӕгдӕр хъуамӕ уой фермертӕ сӕхӕдӕг дӕр. Специалисттӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, хӕдзарадон фосӕн дзуапдӕттӕг йӕ хицау кӕй у, уый. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабитыл узӕлгӕйӕ, ацы аз йӕ юбилей бӕрӕг кӕны комплексон реабилитацион ахуырадон центр. Ам фӕлтӕрджын специалисттӕ сабитӕн ӕххуыс кӕнынц, семӕ хизынц зындзинӕдты сӕрты дӕр. Психологтӕ, логопедтӕ, дефектологтӕ фондз азмӕ баххуыс кодтой сӕдӕгай сывӕллонӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Поищи шарик, где он? Шумный красный шарик. Афтӕ хъазты хуызы сабитӕ урс тымбылӕгты хсӕн хуызджын чысыл пурти агурынц. Ацы агъуыстыты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис уроктӕн. Сабитӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитгӕйӕ ахуыр кӕнынц хуызтӕ, ног дзырдтӕ, сӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонимӕ хи куыд дарын хъӕуы, уый базонынц. Сывӕллӕттӕ райдайынц хуыздӕр дзурын, фӕбӕрзонддӕр вӕййы сӕ хъуыдыкӕнынад дӕр. Сними ботинки, потом залезь. Бассейнмӕ ныппырыны размӕ дзабыртӕ раласын, схизын ӕмӕ къахдарӕс фӕстӕмӕ скӕнын, афтӕмӕй сӕ хъуыды кӕнын ахуыр кӕнӕм. Алыхуызон ирд ахорӕнтимӕ нӕм змис дӕр ис, лыстӕг дзауматимӕ архайд сабиты къухтӕн пайда у. Сӕнкъарӕнтӕ та сын базонӕм нывты руаджы. Саби змисыл цы нывтӕ скӕны, фылдӕр цавӕр ахорӕнтӕй пайда кӕны, уымӕй скӕнӕм хатдзӕг йӕ миддунейы тыххӕй. Дзургӕйӕ гӕнӕн ис ӕмӕ зын бамбарӕн у, фӕлӕ специалист уайтагъд раиртасы сабийы уавӕр, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕй бирӕтӕ сӕ хъуыды бамбарын кӕнын зын у. Фыццаджыдӕр сабитимӕ хицӕнӕй кусынц логопедтӕ, психологтӕ, дефектологтӕ. Ахуырты цы базыдтой, уый фӕстӕдӕр сфӕлхат кӕнынц иумӕйаг урокты. Ацы сывӕллӕттӕ центрмӕ афӕдзӕй гыццыл фылдӕр цӕуынц. Ӕхсызгонӕй ӕмархайд кӕнынц сӕ ӕмгӕрттимӕ. Къордтӕ адих кодтой сывӕллӕтты кармӕ гӕсгӕ, афтӕ сӕхицӕн ӕнцондӕр у. Смотря друг на друга, стараются... Кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ разӕнгард кӕнынц, зындӕр сын цы дамгъӕтӕ сдзурын вӕййы, уыдон базоныныл дӕр архайынц. Ахсджиагдӕр у, цӕмӕй саби сахуыр уа йӕ хъуыды ӕххӕст дзурын. Фыццаг уал иу дзырд, уый фӕстӕ дыууӕ ныхас ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕронбӕттӕны та сывӕллӕттӕ саразынц ӕххӕст хъуыдыйӕдтӕ. Лалыты Мурат рӕгмӕ сдзырдта, ӕртӕ азы йыл куы цыд, уӕд йӕ мад ӕххуысмӕ ӕрбацыд центры специалисттӕм. Ныртӕккӕ Мурат ӕнцонӕй йӕ хъуыдытӕ бӕтты, йӕ ныхӕстӕ хъӕздыгдӕр кӕны. Ӕппыныдзухдӕр вӕййы центры ахуырты. Я очень довольна. Ӕз мӕ сывӕллонӕн тырсдзинӕдтӕй тынг разы дӕн. Центры педагогты руаджы сӕ ӕвӕллайгӕ ӕмӕ бӕстон архайды фӕрцы хуыздӕр дзурын райдыдтам. Ахуыртӕм ӕхсызгонӕй фӕцӕуӕм. Ацы агъуысты кӕстӕр къорды сабитӕ вӕййынц, ам специалисттӕ сабиты къухы ӕнгуылдзты змӕлдыл архайынц. Фыццаг уал фӕцӕттӕ кӕнынц чысыл фигурӕтӕ. Фӕстӕдӕр сын сӕ хӕслӕвӕрдтӕ фӕзындӕр кӕнынц, афтӕмӕй сӕ ахуыр кӕнынц цавӕрдӕр ӕмгъуыдмӕ уыцы иу архайдыл хӕст уӕвыныл. Допустим, мы лепили. Пластилинӕй сӕ ахуыр кӕнӕм алыхуызон фигурӕтӕ кӕнын, сӕнкъарӕнтӕ равдисынмӕ сӕ разӕнгард кӕнӕм. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сабитӕ пластилинимӕ архайын нӕ бауарзынц, уымӕ гӕсгӕ сабыргай, къӕпхӕнгай алы хъуыддаг базоныныл архайӕм. Центры ӕххуыс кӕнынц аутизм кӕмӕ сбӕрӕг, уыцы сабитӕн дӕр. Се ргом здахынц, хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны ӕмӕ къахӕй рӕстмӕ чи нӕ цӕуы, уыдонмӕ дӕр. Ныртӕккӕ ам ахуыр кӕны 73 сывӕллоны. Родителей, каким Ныййарджытимӕ ма архайд кӕнӕм, сӕ фӕрстытӕн сын дзуӕппытӕ раттӕм, бамбарын сын кӕнӕм, ахуыртӕ цӕмӕ хъӕуынц, уый. Ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм ис ӕмӕ 4-5 азы чи цӕуы центрмӕ. Рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ афӕдзмӕ центрмӕ ӕрбацӕуы 75, 80 сабийы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр ахуыртӕ ӕппыныдзух вӕййынц. Ацы аз реабилитацион ахуырадон центры равзӕрдыл ӕххӕст кӕны фондз азы. Уыцы рӕстӕгмӕ специалисттӕ баххуыс кодтой сӕдӕгай сывӕллонӕн. Ам сабитӕ исынц афӕдзы алы афоны дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фыццаг футболон турнир Ирыстоны Суперкубок. Бон раздӕр уыд финал. Фӕзыл фембӕлдысты футболон лигӕйы хӕдахуыр уӕлахиздзау командӕтӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Се хсӕн юристтӕ, экономисттӕ ӕмӕ студенттӕ. Кӕд профессионалон футболисттӕ не сты, уӕддӕр уыдонӕй къаддӕр нӕ тырныдтой уӕлахизмӕ. Турнир сарӕзта Дзӕуджыхъӕуы футболуарзджыты футболон лигӕ. Надеюсь, что мы будем дальше продолжать плодотворно работать с ЛФЛ Цхинвал и развивать любительский футбол как у нас, так и во всей стране. Надеемся, что наше мероприятие понравится всем и будет дальше все круче, интереснее и лучше. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уӕд нӕ ног фембӕлдмӕ.